¿Qué hora es? What time is it? ¿Hablas inglés? Do you speak English? ¿A dónde vas? Where are you going? ¿Puedo preguntarte algo? Can I ask you something? No creo. I don't think so. Me quiero ir. I want to leave. Llévate esto. Take this one. Buen día para usted. Good day to you. Te llamaré más tarde. I will call you later. Dame la mano. Give me your hand. ¿Qué quieres decir? What do you mean? Aquí, here, allí, there, allá, over there, cerca, near, lejos, far, dentro, inside, fuera, outside, arriba, up, abajo, down, enfrente, in front, good job, buen trabajo, calm down, cálmate, sit down, siéntate, wait here, espera aquí, be careful, ten cuidado, time's up, se acabó el tiempo. Si quieres más frases como estas, dale like y házmelo saber en los comentarios. Siempre. Always. Casi siempre. Almost always. A menudo. Often. A veces. Sometimes. Rara vez. Rarely. Casi nunca. Hardly ever. Nunca. Never. Te extraño. I miss you. Te necesito. I need you. Te perdono. I forgive you. Yo te espero. I'll wait for you. Yo te escucho. I am listening to you. Yo te sigo. I follow you. Adelante. Forward. Hazlo ahora. Do it now. No te rindas. Do not give up. No mientas. Do not lie. Ir. Go. Obtener o conseguir. Get. Hacer o crear. Make. Tomar o llevar. Take. Venir. Come. Ver. See. Saber o conocer. Know. Voy a cocinar. I'm gonna cook. Voy a comprar. I'm gonna buy. Voy a limpiar. I'm gonna clean. Voy a correr. I'm gonna run. Hablo inglés. I speak English. Escucho música. I listen to music. Veo la luna. I see the moon. Miro la televisión. I watch TV. Juego fútbol. I play soccer. Estudio inglés. I study English. Como pan. I eat bread. Bebo agua. I drink water. Corro rápido. I run fast. Camino al parque. I walk to the park. Leo un libro. I read a book. Escribo una carta. I write a letter. Hago mi tarea. I do my homework. Hice lo correcto. I did the right thing. Sé la respuesta. I know the answer. Supe la verdad. I knew the truth. Te doy un regalo. I give you a gift. Te di mi palabra. I gave you my word. Me siento feliz. I feel happy. Me sentí cansado. I felt tired. Gasto mucho dinero. I spend a lot of money. Gasté todo ayer.
I spent everything yesterday. ¿Puedes dormir? Can you sleep? ¿Puedes bailar? Can you dance? ¿Puedes jugar? Can you play? ¿Puedes caminar? Can you walk? Yo soy, I am, yo estoy. I am, yo hice. I made, yo hago. I make, yo fui. I was, yo voy. I go, hazlo ahora. Do it now. No llegues tarde. Do not be late. No te muevas. Do not move. Conduce despacio. Drive slowly. Dame tiempo. Give me time. Dame más. Give me more. Dame eso. Give me that. Dame tu nombre. Give me your name. ¿Cómo se dice en inglés quiero que corras? I want you to run. ¿Cómo se dice en inglés quiero que limpies? I want you to clean. Y quiero que leas se dice I want you to read. ¿Cómo se dice en inglés quiero que cocines? I want you to cook. Taza, cup, horno, oven, mesa, table, sartén, pan, plato, plate, tenedor, fork, cuchara, spoon, cuchillo, knife, nevera, fridge. Eres muy inteligente. You are very smart. Déjame ir. Let me go. Hablo en serio. I am serious. Es una pérdida de tiempo. It's a waste of time. Está lloviendo. It's raining. Hace calor. It's hot. Hace frío. It's cold. Está soleado. It's sunny. Arriba, above, abajo, below, adentro, inside, afuera, outside, atrás, behind, al lado, beside, entre, between, ¿algo más? Anything else. Ven aquí. Come here. De nada. You're welcome. Tengo sueño. I'm sleepy. Entiendo. I understand. Está abierto. Is it open? Ven aquí. Come here. No te enojes. Don't get angry. No te preocupes. Don't worry. No te vayas. Do not go. Un beso. A kiss. También. Also. Entonces. Del. Muy alto. Very tall. Fuiste. Vamos. Let's go. ¿Qué? What? ¿Quién? Who? ¿Dónde? Where? ¿Cuándo? When? ¿Cuál? Which? ¿Cómo? How? ¿Por qué? Why? ¿Cuántos? How many? ¿Cuánto? How much? Nunca. Never. Nunca más. Rojo. Red. Blanco. White. Azul. Blue. Naranja. Orange. Rosado. Pink. Negro. Black. Amarillo. Yellow. Morado. Purple. Verde. Green.